Eh. Engunyumiza khusuye ye basoleli. Mm. Isuye ye basoleli yama khwamilakho umundu mutwela bamulanga bari Tuburi. Tuburi. Usikhiwa sawa isi khulomela ano umufu. Ari isuye ye basoleli yitsa eryena. Mhm. Bari akhalasanemo ni umuchelema wewe. Ari niye isi akholele wahamba kumukosi, wasunga khungaki mutsu, wakura mumilo, wamala witungelesa khu situlu. Ari bari wesungelesa khu situlu akhukana umuchelema wewe bari amunyole khumukosi kuli mumilo. Amuwambile shisa. Atandikhe khumwikotsela ata okhikhonya ta. Bambi ta Shina? bakhageza ta khwandekhela abana khwandekhela ba. Aha, Eh. bari amwikotselele. Kumukhasi yesi. Very good. Mm. Ari bari Tuburi ashili khungaki umukhasi ashili khwitsa tawe. Wiremo kumukosi. Wiremo kumukosi Mhm. akhukana khukhwiyira ta. Aha. Basi ipusi yawo Khokana khumurisarisa busa. Aha. Ari ipusi yama esi yama Mhm. ikamana nimbeba bari ibukha eri yamba imbeba yahamba bichele bya Tuburi yabibwara. Ari Tuburi barakhola ari wenyama Wasamba khasi- wenyama khasitulu khenyama luwande Khenyama lutwela khari khakwa hasi kawokona musiko isi khulomela ano lulimi lwakhola shina Lwatokha. lwarura ibulafu Imoni yarura. imoni yarura ibulafu Lutubuta inyuma lwarura. lutubuta eno imbalabe yanyisiye inyuma ifana lutubuta eleka nekuwele esuye ye basoleli khwama khusikha Tuburi khulwembela efana eryo bari ali khugezesa Ichirekelesi. kumukosi ukugezesa ta ela esinomena ano Tuburi akhilemo lundi enyayilekho nanu khumukosi ta Ate nga already wafwiye. Eh, kale wamale khushitegeela isuye ye basoleli kaputeni we mumaje warere imotokha ye khuwashinga imbe bakhole bari bachisinga Bachisinga. wabolela kanabe ari nemotokha yase ukhachifuka ta Khusinga tsimotokha. wamubolela ari ukhakhola orye ukhachifuka Khachifuka ta ta. newamulekhela bifungo ari ngo amali khuchisinga Uchipakingekho. uchirusa atorere ochire waina Akhu akhu awomo awomo Akhubulakafu. very good Mm. basi ari kanabe kamapapi aka ishi kebasoleli Kebasoleli. isuye basoleli Isuya. basi kanabe Ichisundulikisi. very good Mm. kanabe khamali khusinga imotokha amale achifuka atandike khulilamo bunanu bulamu ari Eh, barekhale amasiro. barekhayekha paka khukilokotawa Eh? wola khukilokotawa imotokha isimila khu round about khuwene khuri Allahu nga naye akbar. bufura bwesi kaputeni alekhele mumotokha Mm. butini buri niye ashikhole washimanyile ari yuyu paka anakhola ari anafuka imotokha Mm. polisi kheyitsa ikhwesa imotokha khukhwama khunani khukilokotawa ikhweselemo kanabe paka Paka khupolisi khu CPS. basi kaputeni kamukwamurura imotokha yewe ili khunani Khu CPS. khupolisi isuye yebanani Ye basoleli. ni kamapapi epombo liko nikumuranda basi Mm. kaputeni khalumbe kanabe mbamukhupa luyi kanabe paka lutubuto lwarama mumbali kanabe ingulomele ndi shina kanabe nga ali khukanikha mukhuruma khusamu ndi Unda. Shina sho? murumu khukhola tsisalela basi paka ela kanabe apa musawu ni silingi tsilimo bamureba bari khukhura asi khukhupa batuni musafu shibona nemusasula silingi Kanabe. kanabe ukholawo shina Wamalilisa. kanabe kaliwo ni silingi tsiruseburawo khupolisi ela kanabe bamukhupa tsibatuni likhumi na tsibili Wamalilisanga. paka paka isuye basoye alichilamo lundi achimanyile tawe kumba.